sad trenutno. Iću sigurno, nema problema. Sretna sam jako što si večera sa mnom. I drago mi je što sam ovdje dugogodišnje prijateljstvo već noć. Ovako, ja neću puno dužiti, ali nisam neki formalni tipova koji ovako voli ovaj tip, jel? Prije svega da vam se zahvalim svima srdačno zato što ste došli na izložbu ovakvih slika na mesnog područja. Prije svega da vas ja onako zaželim, baš mi je drago što imam ovakvu prijatelja iz Sarajeva, jel? To nam je onako specijalna čast. Ono što će se prikazati na ovoj izložbi danas jeste u stvari radovi koji su nastali u periodu od 2011. do 2013. To su radovi manjeg formata, odnosno minijature i par dijela koji su u stvari malo većeg formata. Prije svega, još jednom da vam se zahvalim, pa eto neću znati ako pretjerano puno vremena, nego vi ću dozvoliti. Ja ću da preuzmem svoj. Da, može. Još bolje. Odlijet ćemo se tvoje ime. Mene je malo strah da govorim Šantića o Srednjoj Stara, ali eto ja ću se osuditi. I ja mislim, slažem se. Ja ću malo da priđem, ja volim blizine. Moja sevdo, moje milovanje, ubilo te jadna moje uzdisanje. Evo ima 3 godine dana, bolujem od golemih rana, rane ljute, sve na sevdah slute. Ne daju mi rahatluka moga, a sve sevdo sa nehaja toga. No ako te moja muka bija, ti mlada, dođi mi što prije. I donesi što za hastu treba. U 2 oka, 2 sna preduboka, i donesi lađa bez karara pod krovcem bijela behara, u njedrima među ljiljanima dunje dvije, da bez hoća nije. Pa još kad ti krivo ne bi bilo, da mi dođeš ti. Ja. Na moje krilo, viš ti tako te volio lako, rane ljute, što na sevdah slute. Bona najlo deder kapidžik otvori džanabetu, jedan više me ne mori. U adetu našem nigda bilo nije da se komšinica od komšije krije. Ko da sam Moskov ili Švaba, o veremu mome ne vidiše Saba, nemoj tako najlo haram ti je beri. Ili misliš, Bona, bit će ti Hidlehije, neću mog Medina i moje mićave, sutra ću te zorom iskati od babe, pa nek budu svati kakvi bilo nije, nek konjice lahke, posjednu bećari, na konjima sitni, zveknu adićari, nek se čuje biva butum po bijelom polju, kakvi svati bijehu u šehernu skapu. Lijepa je Hana, gonđe mog jarana, ali je ljepša fata kako mi dana. Sinoć joj se tockanu sokak na vratih, pa udarih piljkom u penđere fati. Birden fata čula, na penđeru stade, poznade me alčak i sela mi dade. Ja kad mjesec granu, pa hasrvo prosu i lijepu fatu na penđeru osu, aman, da je kome pogledati bilo, vidilo bi valla što nikad prije u zemanu svome ni sanjao nije. Vidio bi kosu što miriše pusta, vidio bi od šećera slađa usta i 2 bena crnja, 2 bena aman u lijepe fate na pogled. Pa se više nigda uvertio ne bi, niti lišao majci, niti na krebino bi salte mahnit, pod penđere stao, gledao fatu i sve za nju dao jer je ljepša fata tokom imana od svakoga đura i zađeg stana. Pitao sam je, Fato, hoćeš li, jeli, bil kraj bila kad bi tvoj šćeli, fata šuti, ali oči izbore sam. Nasmija se alčak, pa đura baci nama. Zgrla joj se sitni džerdani prosuše, a iz grla slatki amber njene duše, pa pobježe majci u sobu da spava na dušeku neku, ko me lekša prava. I srma me se zađe, mene sabah nađe, pa se žurom vratih, misleći o fati. A negdje u bašči, bulbul, ptica čula, osjetila miris Fatinoga čula, pa udari haber na svoje jarane, sitno niže, Fatina grlo džerdane, sitno pjeva slatku pjesmu bez karara, ma nema fate u 7 ostara. Hvala. Ja preživim. Ne znam ko je kome ovdje gost, ja tebi je privedi. Ova me je sevda dotukla ti svoje rekao, a ja
Ja neću puno, ja ću se samo zahvaliti, imao sam stvarno ogromnu želju, jako dugo vremena da dođem, da izađem u Mostaru. I evo, želja se naravno ono što kažu, što želiš, to se ispuni, pa mi se i meni želja ispunila se, Jelkom se dogovorili smo jako lako, vrlo brzo. Tako da, evo, realizovali smo baš u maju kako smo i želeli. Želim još i u Bihaću, to smo ostavili na jesen, tako da imam malo da ove neke svoje slikarske niti povežem u Bosnu, Bihać, Tuzla, Mostar, Sarajevo, tako da eto, imao sam to u planu, već sam pri kraju da realizujem. Zahvaljujem se vama, zahvaljujem se Mostaru, tako da eto, i vama svima, Bogam, ima nas puno koliko smo daleko